Tabii arkadaşlar. Açılalım arkadaşlar. Evet. Muğla'nın Fethiye ilçesinde olası orman yangınlarına karşı Fethiye Beşiktaş Taraftar Derneği üyeleri yol kenarlarına su dolu bidonlar koydu. Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği üyeleri tarafından hazırlanan ormanlık yol kenarlarına dolu su bidonları koyma projesi kapsamında Kayaköy Ölüdeniz yolu kenarına 160 adet su dolu bidon koyuldu. Bidonların üzerine Türkçe ve İngilizce "Yangınla mücadele su bidonuyla orman yangını ihbar hattı 177 yazısı yer alıyor. Bidonlar yaklaşık 50 metre mesafelerle koyularak olası bir yangında ilk müdahale için kullanılacak. Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan Torunoğulları yaptığı açıklamada bölgede son zamanlarda yaşanan orman yangınları nedeniyle bir farkındalık oluşturmak istediklerini söyledi. Bidonların olası bir orman yangınında anında alevler yayılmadan söndürülebilmesi açısından çok önemli olduğunu, halkımızın da bunları lüzumsuz yere kullanmamalarını, olası bir yangında kullanılabilmesi için koyulduklarını bilmelerini istiyoruz. Fethiye birçok ülkeden yabancı turisti de ağırlıyor. Yabancıların da vermek istediğimiz mesajı almaları için yabancı dille de yazı yazdık. Ülkelerine döndüklerinde çevreye ne kadar duyarlı olduğumuzu bilmeleri açısından da İngilizce uyarı da yaptık diye konuştu. Etkinliğe katılan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ise Fethiye'nin sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel şehirlerinden olduğunu dile getirdi. Sosyal sorumluluk projelerini desteklediklerini belirten Karaca, Fethiye'yi hep birlikte koruyacaklarını kaydetti.